Ingane yami angibanga khona ekuzaleni kwami, angithi ngiyozama ngizamela thina, ngifisa ukuba nawe mntwana. Isikhathi umama wakhe ngitshela ukuthi ukhulelwe, angingasebenzi ngenayo nemali yokudla, amathuba emisebenzi ngaleso sikhathi ayengekho, ngathatha isinqumo sokuthatha isibhamu ngiyoko. Ngesikhathi umama wakhe ngitshela ukuthi ukhulelwe, angingasebenzi ngenayo nemali yokudla, amathuba emisebenzi ngaleso sikhathi ayengekho, ngathatha isinqumo sokuthatha isibhamu ngiyoko. Bona konke mntanami ngangenzela ukuthi uphile kahle, bona konke mntanami ngangenzela ukuthi ukhule kahle, ufane nabanye abantwana nawe uqobe kahle, yize ngaphelele ejele. Bona konke mntanami ngangenzela ukuthi uphile kahle, bona konke mntanami ngangenzela ukuthi ukhule kahle, ufane nabanye abantwana nawe uqobe kahle, yize ngaphelele ejele. Ngazama ngahluleka mntana, uma nje ngisibona ngesikhulu ihluleka, angikwazi nokulala ubuthongo ngikhathazekile ukuthi lapha engikhona noma wakho ngabe ngidlile. Ngazama ngahluleka mntana, uma nje ngisibona ngesikhulu ihluleka, angikwazi nokulala ubuthongo ngikhathazekile ukuthi lapha engikhona noma wakho ngabe ngidlile. Yeah. Ay, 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 ay. Uyelele uye angisazi lophuma kanjani na, angisazi lophuma kanjani na, angazi ngiyothinta kanjani wemntanami, ngagwetshudilika jele wemntanami, ngagwetshudilika jele wemntanami, ngagwetshudilika jele wemntanami, angazi ngiyokubona kanjani wemntanami, ngagwetshudilika jele wemntanami, ngagwetshudilika jele wemntanami, ngagwetshudilika jele wemntanami, angazi ngiyothinta kanjani wemntanami, ngagwetshudilika jele wemntanami. Ngikhumbula umama womntanami yelele, ngikhumbula ingane yami wowelele, ngikhumbula ingane yami wowelele, ngagwetshudilika jele wemntanami. Ngicela uxolo wena womntanami, ngiswela amandla, ngiswela indlela yokwenza, ngiswela amandla, ngiswela indlela yokwenza, ngoba ngilana mntanami ngikhumbule, ngoba ngilana mntanami ngikhumbule, ngoba ngilana ngangithi ngizamela wena nangimama wakho kwakuyimi ithemba phela. Azama amatoko mntanami waphila, azama kwandiya kanchitha mandiya, ngazama kwafuna sigcwele maplazi, ngagcine ngokompa ngaphelele jele, ngagcine ngokompa ngaphelele jele. Ngazi kahle ukwenza kwami kwangekuhle, ngangafuni uhlukumezeke, ngangafuni ukuthi uswele, kwenzeka kwenzeka kwenzeka, ngangithi ngiyazama, ngangafuni uhlukumezeke, ngangafuni ukuthi uswele, kwenzeka kwenzeka kwenzeka, ngangithi ngiyazama. Angisazi lophuma kanjani na, angisazi lobona kanjani na, angazi ngiyothinta kanjani wemntanami, ngagwetshudilika jele wemntanami, ngagwetshudilika jele wemntanami, ngagwetshudilika jele wemntanami, angazi ngiyokubona kanjani wemntanami, ngagwetshudilika jele wemntanami, ngagwetshudilika jele wemntanami, ngagwetshudilika jele wemntanami, angazi ngiyothinta kanjani wemntanami, ngagwetshudilika jele wemntanami. Ngikhumbula umama womntanami yelele, ngikhumbula ingane yami wowelele.